Nii, kõigepealt suur tänu mind kutsumast teie üritusele täna rääkima. Et hästi põnev teema ja huvitav päevakava tundub olevat. Ja ma loodan, et teil kulgeb see päev täna edukalt ja toredalt hoolimata praegusest olukorrast. Ning aga alustame siis muisiga. Ja täna ma tahaksingi rääkida siis sellisel teemal nagu muisikalaboris. Ehk siis, et kuidas, kas ja kuidas võiks muis olla abiks ka konservaatorile. Et kui me tavaliselt, nii, loodan, et kui me tavaliselt muisist räägime kuskil, siis väga palju me räägime kättesaadavusest. Me räägime sellest, et muis on kanal, mille kaudu tegelikult peaks siis kultuuripärand, muuseumides säilitada kultuuripärand, jõudma iga huviliseni. Kas need on siis meie väga populaarne grupp rahvarõivaste valmistajad, fotoajalupärandi huvilised, õpetajad, õpilased, tudengid, uurijad või ka niisama pärandi huvilised. Ja järjest enam räägime ka sellest, et kultuuripärand võib olla ka midagi sellist, mis on ka meelelahutus, mis suurendab heaolutunnet ja on igatpidi kasulik selline asi kõigile. Samuti kui muusist räägitakse, siis kindlasti muuseumid väga palju räägivad sellest, kuidas muus on abimees siis eelkõige muuseumi koguhoidjale. Ja see ta vast ongi olnud eelkõige töövahend just koguhoidjatele. Ja võib-olla natukene isegi on tal ka selline maine, et see ongi selline koguhoidjate asi, et nemad tegelevad sellega, sisestavad sinna ja et see kasu eelkõige on siis neile. Kuid tegelikult on meil käimas ka siis muisi arendused. Ehk olete kuulnud, et muis 2 projekt on see koodnimetus siis. Ja selle tulemusena me tegelikult loodame, et see kasutajate ja kasusaajate ring laieneb nii avaliku poole pealt kui ka siis muuseumides. Ja loodame, et muis järjest enam pakub abi ja on toeks ja ka siis teistele muuseumitöötajatele, teaduritele, kuraatoritele, muuseumipedagoogidele ja loomulikult ka kõigile, kes tegelevad säilitamisega. Nüüd lühidalt sellest uue muisi projektist ka. Kuna tegemist on üsna suure ettevõtmisega, mille käigus me plaanime välja vahetada kogu olemasoleva muisi infosüsteemi, nii muuseumitöötajakeskkonna kõigi oma funksionaalsustega, kui siis ka avaliku portaali, kui siis ka kõik need liidesed, mis võib-olla tavakasutajale igapäevaselt nähtavad ei ole, nagu siis masinloetaval kujul andmete väljastamiseks mõeldud liidesed ja muud komponentid. See tõttu on meil see projekt jagatud praegu 2 selliseks suuremaks etapiks, millest kummalegi on planeeritud siis 2 aastat kestuseks ning umbes 500 000 siis on see eelarve kummagi juppi puhul. Täna me oleme, nii ma ei tea, kas te näete, et natuke muhiirt, aga täna me oleme siis tegelikult selle koha peal, kui te vaatate, et meil on aasta 2020, siis me olemegi ilusti selle esimese kasti, ehk siis esimese projekti keskel.
Ja oleme ette valmistamas juba teist osa, teist suurt projekti, mis peaks siis loodetavasti algama järgmisel aastal. Nüüd ega need projektid päris, ega me päris nullist ka ei alustanud praegu selle käimus oleva projektiga, vaid tegelikult sellele on eelnenud juba aastate pikkune eeltöö, kaasa arvatud siis selline suur kõiki mooduleid ja kõiki kasutajagruppe hõlmav ärianalüüs, millega me alustasime koos Registrite Infosüsteemide Keskusega juba 2015. Ja selle raames sai teiste hulgas koos istutud eraldi ka sellise ühe gruppi siis konservaatoritega, eelkõige muuseumidest ja kanutist. Ja need nõuded konserveerimise osas, mis täna on meil projekti jõudnud, on siis alguse saanud sealt. Nii, siis nüüd selle esimese suure kasti raames me teeme ära järgmised asjad. Meil on juba hetkel tehtud osaliselt, kuid endiselt veel jätkame tööd kõigepealt UX prototüübi ja ärianalüüsi kallal. Ja UX prototüüb tähendab siis seda, et tuleb selline mitte veel päris rakendus, päris töötav rakendus, vaid selline töötav, klikitav prototüüp kasutajaliidese vaadetega, kus on siis võimalik kasutajatel näha, milline selle uue funksionaalsuse, millised need vaated välja hakkavad nägema, milline see funksionaalsus välja hakkab nägema, milline see üldstruktuur saab olema. Ja selle abil me saame tegelikult siis kontrollida ja testida, kas see pakutav lahendus on kasutajatele sobiv, on see kasutajamugav ja vajadusel teha siis muudatusi. Et vahel ainult sellisest suurest pikast kirja pandud tekstidokumentist ei piisa, et tegelikult seda lugedes mõista, kas see asi töötab ka. Ja see on selle prototüübi mõte siis, et tegelikult testida juba enne arendusi, kas see asi üldjoontes töötab. Ning nüüd see prototüüp ja sellega kaasnev ärianalüüs, mis siis seda tekstiliselt täiendab, on praeguse projekti käigus plaanis teha kogu uuele süsteemile, nii esimeses etapis arendusele minevatele osadele kui ka siis teises etapis arendusele arendusse jõudetele osadele. Samuti koos prototüübiga, kuna me prototüübi juures tegeleme ka kasutatavusega, valmib siis uus kasutatavuse mõõdikute loogika, kasutatavuse mõõdikute süsteem, mida me hakkame siis uues süsteemis igal pool rakendama. See tähendab seda, et see on siis selline süsteem, sellised vahendid, mille abil me hakkame, suudame siis mõõta ja analüüsida seda, kas mingisugused konkreetsed moodulid töötavad kasutajate jaoks parimal moel või mitte või on, ja kus on siis need pudelikaelad. Et siis selle abil juba teadlikult teha järgmiseid otsuseid arendusvajaduste osas. Ja kuhu, mis nüüd siin tasub kohe ära mainida, on kindlasti see, et see, et me nüüd need kaks suurt etappi ära teeme, ei tähenda, et nüüd on kõik ja järgmised 10 aastat on rahulik ja midagi arendada ei ole vaja. Et tegelikult juba praegu me näeme, et on kohti, on ideid, mida võiks veel edasi teha ja üsna kindlasti ka ütleme, arenduste käigus tuleb neid mõtteid veel juurde ning ega infosüsteemi arendamine ei olegi tegelikult selline, ei peaks olema ainult projektipõhine, vaid ongi siis pidev töö. Nii. Siis muist saab ka see UI, mis seal on, et muist saab ka uue visuaali, uue välimuse tervikuna.
tehakse täiesti uus siis arhitektuursüsteemile. Ja lisaks nüüd esimeses etapis läheb üks osa mooduleid kohe ka arendusse ning selle etapi lõpuks järgmise aasta keskel enam vähem siis peaksid hakkama need ka kasutajateni jõudma. Ja detailanalüüs käib siis koos nende arendatavate tükkidega. Nii. Ja hetkel on selle esimese etapi tööde valmimise tähtaeg siis endiselt 31. juuli. Järgmisel aastal. Et loodame, et me suudame selle ajaga vastu enam vähem püsida. Nii. Ja nüüd tarkvarast valmib selle etapi käigus muuseumitöötaja poole pealt eelkõige selline museaalidega kogudega toimetamise baasfunktsionaalsus, mis puudutab siis museaalide vastuvõttu väljaarvamist, hoiulevõttu, kirjeldamine, uus kirjeldusleht, kasutamine, kõik võimalikud muuseumisisesed ja muuseumist välja liikumised ja inventuuride tegemise moodul. Ning avalikus keskkonnast valmib samuti nii-öelda baasosa, ehk siis sisuliselt valmib nii palju, et on võimalik tänane avalik keskkond välja vahetada, avaleht, museaalide otsing ja kuva. Nii. Siin ka mõned vaated, et avaliku mõsi kallal me oleme päris palju juba koos arendajaga ja disainipartneriga siis töötanud. Ja siin on siis võimalikud visuaalid siis uuest mõisi avalehest, enam või vähem siis kujundatud vormis. Milline see lõplikult välja hakkab nägema, et seda veel ei tea, et see on alles selgumas. Nii. Ja teise etappi jääb tarkvarast siis näituste moodul, ka konserveerimine. Tegelikult kogu säilitusblokk jääb siis teise etappi, kuna siin on ka päris palju muudatusi võrreldes olemasoleva olukorraga ja päris palju siis uusi funktsionaalsuseid. Muulgas näiteks seisundipassid tulevad, seisundihinnangute tegemine siis monitooringud ja digiteerimistööd on siis ka haakuvad konserveerimisega otsapidi. Samuti tuleb uuena juurde haridusprogrammide osa, mis on mõnevõrra sarnane näitustele. Tulevad uue avaliku keskkonna funktsionaalsused ning täielik uuenduse läbib teises etapis ka avaandmete avalik appide osa. Ning teise etapiga me loodame valmis saada siis 2022 lõpuks, kui kõik hästi läheb, kuid hetkel me oleme alles rahataotluse ettevalmistamise etapis sellega. Nii, nüüd läheks konkreetsemaks. Mis puudutab konserveerimist, siis tegelikult on veidi raske kokku võtta, mis siis täpselt, kes on tänase muusi konserveerimismoodulik tuttavad muutub. Kuid ma püüdsin siia põhipunktilt kirja panna, et tuleb täiesti uus disain, ehk siis nii kogu selle mooduli struktuur kui ka visuaal muutuvad. Siis mis on oluline, et uus muis tervikuna suurem osa mooduleid hakkavad olema responsiivsed, ehk siis kõik vaated kohanduvad erinevas suuruses ekraanidega. Seega, kui teil on vaja teha mingit toimingut hoidlas, kuskil välitöödel või ka laboris, siis tegelikult peab seda olema võimalik teha ka näiteks tahvlis või ka mobiiltelefonis. Siis kindlasti väga elementaarsed asjad teeme ära, nagu kogu failide haldus läheb siis digihoidlasse, mis tähendab ka seda, et paraneb oluliselt praegune failimajandus, mis on seotud siis säilitamistegevustega, kaovad ära sellised mahupiirangud, nagu meil täna on ja nii edasi. Siis objekti kirjeldusandmed
et objektikirjelduse andmete kasutamine ja muutmine saab kindlasti olema konservaatorile võimalik otse konserveerimise töölehelt, et vältida siis topelttööd ja tegelikult seda, et andmed ei ole ja vältida ka seda, et andmed ei ole siis samad erinevates vaadetes ühe objekti kohta. Samuti nüüd kahjustuste kirjeldumise osa ka selle võrra täieneb, et tuleb juurde siis kujutiste kasutamine kahjustuste kirjeldamisel ning lisaks sellele peab siis konserveerimise töölehel olles näiteks olema võimalik painlikult vastavalt vajadusele juurde lisada täiendavaid töid, näiteks suunata objekte digiteerimisse, mingisse eraldi uuringusse või muud taolist. Nii, siin on nüüd üks prototüübi vaade ka. Hetkel me olemegi siis konserveerimise ja säilitamise osadega sellise koha peal. Ja vaatame, ma saan siit selle lahti. Konserveerimise säilitamise osadega sellise koha peal, et valmindunud on nüüd kevadel ja suvel sellised väga esmased prototüübid. See, mida ma näitan, ongi siis konserveerimise töölehe üks uus võimalik struktuur. See on esialgne, see ei ole veel läbinud kasutaja testimisi ja siin on ilmselt veel üks jagu selliseid kohti, mis vajavad parandamist ja muutmist. Kuid väga üldjoontes näeb see asi siis välja selline, et need andmed, mis on võimalik kaasa võtta mujalt, näiteks aktilt, millega see objekt töösse suunati, tulevad siia siis juba kaasa töölehele, siis on siin võimalik täpsustada esialgset konserveerimistööd ülesannet, sisestada kava, lisada muuta tööde teostajaid ja edasi käib juba toimetamine konkreetsete objektidega. Objektide puhul on siis võimalik muuta kõiki andmeid, mis on kokku lepitud, et siin lehel muuta peab saama ja on võimalik lisada, nagu me enne ütlesin, täiendavaid töid, aga eelkõige, mis siin töölehe peal käib, on siis tööde kirjeldused. Nii. See on praegu lahendatud niimoodi eraldi aknas, et siin peab olema siis toimingu link tõenäoliselt, mis peaks olema ilmselt klassifikaator, nagu siit näha, aeg, kasutatud materjalid, kasutatud töövahendid, põhjendus sisestada eraldi ja lisada ka kõigi asjade kohta siis faile. Ja neid toiminguid on või töid on siis võimalik lisada iga objekti kohta mitu. Neid on võimalik lisada, eemaldada, ümber järjestada ja nii edasi. Nii. Ja siia alla siis tekib praegu veel eraldi kokkuvõtte kõigist lisatud töödest. Nii. Ja siis tegelikult see kahjustuste märkimise asi, seda ma näitan hoopis ühe teise lehe peal. Siin on siis prototüüp seisundi hindamise töölehega ja seisundi hindamise töölehel on siis natuke näha ka, kuidas see kahjustuste märkimise osa on mõeldud. Siin me natukene kopeerisime kunstimuuseumit, kunstimuuseumi siis olemas olevaid lahendusi, kui sarnased asju on ka mujal maailmas. Ja prototüübis näeb see praegu siis välja selline, et kahjustuse liigi valin ära ja seejärel mul on võimalik siis valida alusfail. Nii. Alusfail ning märkida siis kahjustused ning salvestada ja siis liikuda edasi. Et selline. Aga nagu ma ütlesin, jätkub nüüd, lähevad tööd nüüd edasi niimoodi, et me peame
selle prototüübi ka kasutajate peal ära testima ning seejärel vajadusel täiendama ja siis uuesti testima, kuni me jõuame siis sellise lahenduseni, mis on loogiline, kasutajamugav ja igatepidi tore. Siis kindlasti tuleb meil tööd teha veel sisu ettevalmistamisega, ehk siis koos konservaatoritega üle vaadata kasutatud terminoloogia. Ja siis ühel hetkel 2022 loodetavasti me saame need moodulid ka arendusse ja lõppude lõpuks umbes 2 aasta pärast loodetavasti on meil kasutusvalmis rakendus. Nii. Ja miks see kõik üldse vajalik on? Et eelkõige kindlasti me praegu alustasime tegelikult, kui me ärianalüüsi tegime, siis me kaardistasime üsna täpselt ka praegust olukorda muuseumides. Ja ilmselt tegelikult ega see ei ole tänaseks väga palju muutunud. Et hetkel on konserveerimis tööde dokumenteerimine üsna erinev. Kasutatakse erinevaid keskkondi, kasutatakse väga erinevaid vorme ja kohati on asjad endiselt paperil. See tähendab seda tegelikult, et esiteks raske on selles informatsioonis orienteeruda, leida tagasiulatuvalt endale vajalikku infot ja samuti on päris raske selline omavaheline või asutuste vaheline infovahetus ja võib-olla nagu selline sünergia tekkimine. Ning tegelikult see esimene eesmärk võib-olla olekski jõuda olukorrani, kus meil on selline lahendus pakkuda, mis ikkagi on valdavale enamikule vähemalt muuseumide konservaatoritele esialgu sobilik, kasutatav ja mugav ja jõuda selleni, et kõik need andmed jookseksid meil siiski digitaalsel kujul ühte süsteemi kokku, et tekitada olukord, kus tulevikus on nende andmete pealt võimalik juba teha järgmisi asju. Tulevikus need andmed aitaksid meil teha näiteks otsuseid objektide säilitamise kohta. Ja sellest räägib tegelikult täpsemalt ka Jaanika, vist oma järgmises ettekandes, mida kõike on võimalik teha juhul, kui me saame need andmed siis ühel kokkulepitud kujul, kokkulepitud struktuuris ühte süsteemi kokku. Et siin kindlasti neid boonuseid on tegelikult päris palju, kuid ma loodan või noh, ma mõtlen, et see on tegelikult teema, millega võiks koos teiega edasi tegeleda, et mis on need võimalused, mida tegelikult need andmed meile annavad tulevikus veel. Et võib-olla mitte kõike ei oska me isegi täna ette kujutada. Ja et see on nüüd fantaasi küsimus praegu. Kuhu edasi? Nii. Et ma loodan, et tulevikus konserveerimislaboris me näeme lisaks pintsitele ja kõigile muudele vajalikele töövahenditele ka võib-olla tahvlit näiteks ja kuski seal taustal seda muisi ja et see kõik jookseks orgaaniliselt kokku. Nii. Aga mina praegu lõpetan. Ma nüüd
päris täpselt ei saanud aru, kas see kõik jõudis ka teieni ja kuidas see meeleolu seal saalis on ja kas on küsimusi. No selleks, et meeleolu näidata. Ma lihtsalt rahustan siin maa, et kõik jõudis meieni. Jõudad või? Aga see osa, kus sa seda muisi... ja et selle teise lehe peal seda muisi kasutamist näitasid, et see vist ei jõudnud. Aga see jõuab teieni nii või teisiti ühel hetkel. Aga meil on mõned küsimused ja üks esimeseks väga intrigeeriv küsimus, mida me oleme siin mõelnud ka ise oma keskis. Kas muis ja MK muinsuskaitseameti register võiks kunagi tulevikus olla üks infosüsteem? Küsimused on publikust. Iseenesest väga hea küsimus, et seda me oleme tõesti arutanud ka. Ja ma ei saa öelda ei ega jaa. Ma arvan, et see on mõte, millega võiks edasi tegeleda. Ja vähemalt see osa, mis puudutab konserveerimist, siin ma näen küll, et see võiks olla nagu üks sellised kõige lihtsamaid kohti, mida ühildada tegelikult. Kindlasti. Ja ka teiste infosüsteemidega pärandivalkonnas. Veel üks küsimus. Kas muis kahes saab korrastustööde juurde lisada fotosid? Jaa. Lihtsad vastused. Kas kõik soovijad saavad liituda muist kahe testgrupiga? Jaa. See on konkreetne. Ja lõpuks... Ma võibolla täpsustan ka, et kirjutage lihtsalt siis otse mulle. Kui te kohe tunnete, et tahaks kohe testima hakata, siis kirjutage. Ja kui me ei jõua nii kaugele oma töödega, siis võtame ajatust. Kas muisil on plaan luua appi nii andmete lugemiseks kui kirjutamiseks? Vähemalt ütleme nii, et jah, aga tegelikult see, kuna see appide osa on vähemalt see, mis puudutab sellised appisid, mis on mõeldud välistele osapooltele, on teise arendusetapi osa. Siis hetkel ma ei oska selle kohta midagi täpsemalt või rääkida ja me täpsustame neid detaile siis teise etapi ettevalmistamise käigus. Väga tore. Viimane küsimus. Meil oli enne siin juttu robotkirurgidest ja robotkonservaatoritest, et kas robotkonservaator võiks ka muisi kasutada? Ma arvan küll. Miks mitte? Miks mitte? Aga aitäh sulle, Kadri. Väga hea ettekanne oli ja ülevaatlik. Nii, meeleolu jälle.